إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala pe rapel nou larealite de lamor. Allah dir, "كل نفس ذائقة الموت." Tou kreatir ki ena enn lavi, tou kreatir ki ena enn nafs, tou kreatir ki vivan, se Allah ki finn donn zot lavi. E Allah subhanahu wa ta'ala, kouma finn donn bann kreatir lavi, ena enn zour, إذا جاء أجلهم, kan ariv zot ler, لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Li pa pou rekile, li pa pou avanse. Dan ler ki Allah finn dekrete, sa kreatir ki Allah finn donn li lavi la, Allah pou pran so lavi. Pena exsepsion dan sa lalwa. الحي القيوم, selwi ki vivan, ki li kontrol tou kitsoz, se selman Allah. Le vivan, reelman, eternelman, se Allah. Nou, nou vivan dapre destine ki Allah finn dekrete pou nou. Nou vivan pou enn dire determine, ki Allah finn determine, kan ler pe vini, nou pou bizin ale. E sa, nou tou kone, frer an Islam. Nou tou okouran de sela, larealite de lamor. Ke se swa ou enn mizilman pratikan, oubien ou enn mizilman ou pa pratikan, ou enn kriminel, oubien ou enn non-mizilman, moushrikin, koufar, ou enn ate, pe inport ki kategori dimoun ou ete, nou tou dakor, nou fer linanimite lor lasitiasion, se ke lamor li inevitab. Me parfwa, nou santi nou konserne kan nou trouv sertenn bann lozik, vedir pe sanze. Normalman, frer an Islam e ser an Islam, Allah finn met enn sunna ki enn dimoun li pran nesans, e answit li grandi, answit li vinn enn zenes, answit li vinn vieyes, apre li mor. Sa, sete le sik de lavi. Le sik de lavi ti koumsa, ou pran nesans, lerla kan ou finn vie, lerla ou mor. Sa, sete lanormalite. Sa, sete kiksoz normal dan realite insan. Exsepsion ti ena definitivman, ena ti pe mor dan lanfans, kan pe et akouse, ena ti mor kan li ankor zanfan, ena finn mor kan li ti ankor zenn, me selman mazorite dimoun ti pe mor apre enn laz tre avanse. Me le problem, frer e ser an Islam, azordi, sa lozik la inn sanze. Biensir, se Allah subhanahu wa ta'ala ki dekret sa, me nou, nou bizin pran konsians de sela. Ki vedir, sa lozik ki, normalman, laplipar dimoun fodre ki li vinn vie pou li mor, me sa ki nou trouve dan larealite, li nepli koumsa. Boukou dimoun pe ankor pe viv, linn pas 70 an, li pe ankor pe viv, linn travers 75 an, li ankor pe viv, linn travers 80 lane, li pe ankor pe viv. Alor ki nou pe remark ke boukou lamor pe vini parmi bann zenn. Boukou bann zenn pe mor a laz de 20 an, 30 an, 40 an. Vedir ki vie dimoun pe res plis, alor ki bann zenn pe mor. E sa li fer, li kre enn, vedir enn traka, enn alarm bizin sone, me ki pe ariv nou lavi lor later? Ki pe ariv nou antan ki insan? Kouma kapav, 30 an, 40 an de sela, sitiasion ti totalman lekontrer? Bien rar ou tann enn zenn inn mor, sa osi si linn mor, linn mor par aksidan. Me azordi, bann zenn pe mor par maladi. Li malad, linn mor, li ena 30 an, li malad, linn mor, li ena 25 an. Sa ki pe montre nou ena enn kiksoz ki preokipan, ki sipoze preokip nou antan ki mizilman dan plizier sans. Enn premie kiksoz ki preokip nou antan ki krwayan, antan ki mizilman, si mo enn zenes, pa atann lemoman ki lamor vinn devan ou pou repantir. Parski parfwa arive nou, antan ki enn zenn, nou tou finn pas ladan, ou panse, be pli tar kan mo fini marye, lerla ki mo pou dres mo lavi. Oubien kan mo fini vinn enn paran, oubien kan mo zanfan vinn gran. Savedir ou postpone ou relasion avek Allah pou reamelior ou relasion avek Allah dan bann moman ki malerezman pou bann zenn dozordi, li nepli kapav, vedir bet, li nepli kapav fie lor sa lozik, pli tar li pou sanze. Wi, oparavan, boukou bann zenn ti koumsa dan zenes, zot ti ena, zot ti lavi anba lao, me kouma zot marye, zot sanze, oubien kouma zot gagn zanfan, zot sanze. Pa vedir ki sa sete labonn fason pou fer, me selman, boukou larealite ti koumsa, bann zenes ti bann vwayou, bann bandi dan zenn, apre dousman, dousman, zot sanze. Me sa loportinite la, frer e ser an Islam, li nepli ena sa, vedir sa privilez ki Allah ti donn sa bann zenn oparavan, ou antan ki zenn, pa fie lor la, ser mo frer. Napa fie lor sa sitiasion, pli tar mo pou sanze. Parski pli tar, li nepli pli tar aster. Lamor pe vinn dan laz ki ou ete aster la. Ou dan, vedir, ou dan ou climax, kouma ou dir, ou dan ou zenes optimal, lamor pe vinn zwenn ou dan sa moman la. Alor donk, antan ki krwayan, ou pena swa, dayer ou pa ti ena swa mem, ou ti bizin viv antan ki enn mizilman, me sa loportinite ki bann ansien gagne la, pa fie lor la, fer tawba, sanz ou lavi avan tro tar. Sanz ou lavi avan tro tar. Me pa vedir ki lezot pa pe mor. Boukou, boukou lamor. E sa, se enn kiksoz ki, kouma nou dir, enn realite ki nou tou dakor. Me deziem kiksoz ki konsern nou, frer an Islam, apart sa premie sitiasion ki boukou zenn ki paret pa normal pe mor, pa pe mor par aksidan, pe mor par maladi, pe mor par bann konplikasion medikal. Alor, deziem kiksoz, frer an Islam, be sa kantite dimoun ki pe mor la, eski, nou pa pe dir lamor li inevitab, me kouma dimoun pe mor? Ena dimoun mor, so lamor se enn loner. Ena boukou dimoun kan li mor, so lamor se enn loner, li mor pou Allah. Sa se pli gran fason, pli meyer fason, pli onorab pou enn dimoun mor, li mor pou Allah. Li mor dan le semin d'Allah. Li mor dan jihad fi sabilillah. Li mor pandan ki li pe fer ibadat Allah. Li mor pandan ki li pe vinn fer salat. Li mor pandan ki li pe ordonn lebien, li pe anpes lemal. Sa se pli ot degre ki enn dimoun kapav atenn par so lamor. Me ena dimoun, lot lextrem. Malerezman, boukou bann mizilman, li mor, malediksion Allah pe desann lor li. Sa se enn lamor dan lot lextrem ki nou bizin fer atansion. Nou pa kapav mor dan leta ki Allah so koler pe desann lor nou, malediksion Allah pe desann lor nou. Kouma kapav enn dimoun ki li pe mor, koler Allah pe desann lor li, malediksion Allah pe desann lor li? Se ke sa dimoun ki pe mor dan sa leta la, se enn personn ki li pe fer Allah ankoler dan sa moman. Li pe dezobeir Allah dan sa moman. Li pa fer salat, alor ki ler salat pe kit li, pe ale. Li pe fer haram. Li dan gran, gran pese. Li dan gran, gran dezobeisans. Li dan shirk. Li dan ladilter. Li dan kazino. li dan ladrog, li dan bann betiz grav, sa ler la, so ler inn arive. Eski Allah subhanahu wa ta'ala finn fors li pou mor pandan ki li pe fer ladilter? Non. Eski Allah finn fors li pou mor pandan ki li dan kazino, li pe zwe zougader? Non. Eski Allah subhanahu wa ta'ala finn fors li pou mor pandan ki li pe tronp so misie oubien madam la pe tronp so madam? Non. Li, linn swazir sa. Allah finn destinn sa ki linn swazir avan mem ki li exis. Savedir, li, li an tor. Me selman nou mizilman, eski nou sipoze form parti dan sa kategori de personn ki, kan lamor vinn zwenn nou, nou dan koler Allah, malediksion Allah pe desann lor nou? Biensir, nou bizin fer atansion ki dan tou sa bann lamor ki nou pe tande la, ena pe mor dan lobeisans Allah, ena pe mor dan dezobeisans Allah, e sa li grav. Selwi ki pe mor dan lobeisans Allah, mwins. Kan ou'nn tande dernie dimoun ki'nn mor pandan ki li pe fer sizda dan Lil Moris? Dir mwa enn kout. Kan ou'nn tande? Pena jihad dan Moris ziska ler. Ziska ler, hein, pena jihad. Me kan ou'nn tande dimoun pe mor dan swalat? Nepli tande. Kan ou'nn tande la dan Moris, ki enn dimoun pandan ki li pe lir Koran, so rouh inn sorti? Kan ou'nn tande kan enn dimoun, li pe fer qiyamul layl dan so lakaz, kan so madam inn vini, li fini mor? Tande aster sa? Ki vedir ke sa kategori de lamor, lamor onorab, lamor ki Allah so rahmat pe desann lor lapersonn ki so rouh pe sorti, so satisfaksion pe vinn rar. Sa se enn lamor ki rar. Me nou, nou sipoze dan sa kategori la, frer. Nou sipoze, si nou mizilman, nou sipoze rant dan sa kategori. Nou gagn lamor onorab. Me nou pa rant dan sa de lextrem. Me ena enn trwaziem kalite lamor, enn lamor ki pena valer, ou pe mor, kouma nou dir, enn mor normal. Enn krwayan pa kapav, so lamor, li bizin kan li pe mor, kouma dir, li pe gagn loner avek Allah, li pe retourn avek Allah, ver Allah, avek enn sinbol, enn moujahidin. Kan li mor, li pe retourn ver Allah avek so disan martir. Sa se enn lamor onorab. Enn dimoun, kan li pe fer oumra ou li pe fer hajj, kan li pe leve, li pe fer labbaik. Sa se enn lamor extraordiner. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir ki enn dimoun li pou leve lor dernie aksion, lor dernie aksion ki li finn mor. Li pe lir Koran, li pe fer zikrullah, li pe ordonn lebien, anpes lemal, li'nn martir dan jihad fi sabilillah. Sa se enn lamor extraordiner. Me ena enn lot lamor ki li fad. Mo'nn mor lor lili, ki fer? Kriz kardiak. Mo'nn mor avek diabet. Mo'nn mor toufe, mo'nn tro manze. Mo pa'nn kapav respire, sitan mo'nn manze. Mo'nn manz depas degre yer dan maryaz, mo'nn toufe, mo'nn mor. Me se enn form lamor, me selman eski li onorab pou nou mizilman, nou mor sa kalite lamor? Nou bizin pran kont. Mo'nn mor, oubien zenn la inn mor, li'nn fer aksidan, li'nn mor. Kifer ti pe fer aksidan? Li'nn tune so motosiklet, li'nn fer li vinn plis ki so kapasite, li'nn kraze ek enn miray, li'nn mor. Eski enn zoli lamor sa? Eski enn lamor onorab sa? Lot la inn mor, problem de sante, neglizans so lasante. Eski li onorab sa, mo frer? Savedir ke nou bizin pa tom dan sa lextrem ki nou mor malediksion Allah lor nou, me deziem osi, nou pa mor dan enn fason, kouma dir, be, nou vinn, kouma dir, enn dimoun normal. Non, nou bizin mor onore par Allah. Nou mor dan lobeisans Allah. Me pou sela, frer an Islam, fodre ki nou finn met nou dan sa semin la. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pe atann ki nou, antan ki krwayan, nou mor dan sa premie kategori lamor. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Napa mor exsepte dan leta de Islam, dan leta de la soumision. Kouma dir Allah subhanahu wa ta'ala dir, lamor pou vinn zwenn twa. To pena bare sa, pena bare lamor pou vinn zwenn twa. Me selman, fodre ke kan lamor vinn zwenn twa, to pe pratik enn ibada. To pe pratik enn lobeisans. Lerla lamor vinn zwenn twa, wi. ولا تموتن, koumsi Allah dir, napa mor exsepte dan leta ki to pe obeir Allah. Me kouma nou fer sa? Fodre ke nou lavi, nou met li dan lobeisans Allah. Nou pa kapav pratik de kalite lavi. Nou pa kapav ena sezon dan nou lavi. Nou pa kapav ena de personalite, mo frer. Nou bizin rant dan larelizion konpletman pou ke kan lamor vinn zwenn nou, probabilite ki nou mor dan lobeisans Allah li enorm. Ya ayyuhalladhina amanu, o bann ki ena iman, udkhulu fis-silmi kaffa, rant dan le semin konpletman. Konpletman vedir fer tou saki Allah finn dir ou fer, e fer zefor, evit le maximum ki Allah finn interdir ou. Evit le maximum, fer zefor, fer sa kantite kiksoz ki ou kapav fer kom lobeisans. Salat, tilawatul Quran, ordonn lebien, anpes lemal, koumanse par oumem, dan ou lakaz, dan ou fami. Fer khayrat, depans ou larzan dan le santie d'Allah subhanahu wa ta'ala. Koumsa, dan lamor pe vini, swa ou laba, swa ou isi, swa ou dan tel ibadat. Salatul Jumaa, ou pe fer zikrullah, ou pe anvway salam lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lamor inn pas la avek ou, ou dan zikrullah. Fer sa kalite proze, fer sa kalite plan pou ke nou mor enn lamor onorab. Me enn trwaziem kiksoz ki inportan, nou, vedir nou reflesi lor la. Aster la, koze la pe koumans sorti, koze la pe koumans sorti, ki konbien vre ladan, nou pa kapav dir, nou pena kiksoz tanzib dan nou lame pou kapav konfirme oubien denie. Me selman koze la, kan li pe sorti depi bann sours, vedir ase, vedir nou pa dir ofisiel, ase kredib, ki pe dir ke boukou lamor pe provoke, boukou lamor pe provoke akoz sa zistwar ki ou'nn fons ar ou la, sa vaksin ki ou'nn mete la la. Sa vaksin ki, malerezman, dan Lil Moris, ena akoz enn kategori dimoun sa. Fer atansion. Listorik de sa vaksin la, ti ena rezistans, ti ena retisans. Ti ena enn kategori de bann profesionel. Nou pa pou mansionn zot pou nou pa anbaras zot. Zot ki'nn galoupe pou met vaksin an premie. Finalman, kan ti ena sa retisans, gouvernman inn trouv sa enn loportinite, me dan popilasion, 30% fini mete, parski li ti pe per so larzan, li. Li ti pe per so pos travay, li'nn mete. Zordi, frer an Islam, bann sanse ki'nn mete, bonn sans pou zot, nou fer dwa ki Allah donn zot long lavi, lasante, me selman, kot dimoun pe koumans koze, sertin bann medsin pe koumans koze, dan Lil Moris, sertin bann medsin pe koumans koze, ki ena boukou bann problem pilmoner, bann infeksion, bann, vedir bann atak serebral pe fer, pe arive di a sa vaksin ki ou finn mete la. Eski sa se enn kiksoz ki ti premedite? Allahu alam. Kontrol de popilasion, population control, pou diminie, vedir popilasion mondial, parski ena inplikasion la, vedir nouritir, et cetera. Eski sa, sa pli tar nou pou kone. Eski oubien trial sa, pe get enn kout kouma li fonksione, vre danze la pankor vini. Vre lepidemi la pankor vini. Tousala, enn zour nou pou kone, petet nou pa pou la nou, petet ou mazinn sa parol, petet sa premie wave ki'nn arive la la, se zis enn trial sa. Pa pe fer ou gagn per mwa. Atansion, ankor science fiction sa, me selman touzour se bann kiksoz ki arive, pa ariv nanye pou nanye konsernan le materyel. Alor, pe inport dan ki sitiasion, mo frer, se ke bann dimoun ki avegleman obeir, bizin kas sa mantalite la. Bizin arete ek sa mantalite. Ou obeir, ou kondisionn ou, ou aksepte. Boukou kiksoz ki nou normalize, nou et kondisione, nou happy. Enn misie, li amenn so madam. Enn misie, li amenn so madam kot dokter. Madam la gagn douler zepol. Dokter la dir li, "Dezabiy ou madam pou mo konsilte ou." Li dezabiye, lot la dayous pe asiz deor. Se enn normalite ki nou pe viv dan Lil Moris. Pa dir mwa manti, hein. Koumsa li arive. So zepol fer mal, li dezabiy li. Dokter sa. Devan so frer, li pa pou kapav dezabiy li koumsa. Devan so papa, li pa pou, selman dokter sa. Dokter la ena 26 an. Li ena 20 an. Li pe dir dokter li. Pa koumsa mem nou lespri bloke dan Lil Moris. Parey piti la inn fek ne la, yo degaze li pou mor, bizin met so vaksin. Vre, vre, vre vaksin, mo pa pe dir ou fos mwa, hein. Atansion, mal konpran mwa, mo pa pe dir ou fos vaksin la, fos mwa. Eski vreman ou'nn verifie vaksin la, samem sa? Vaksin ki pe dir pe met ar ou zanfan la la, premie zour, setiem zour, 40 zour, sipa lor 3 zan, pe fonse bann chemicals dan ou lekor. Pou demin ou vinn omoseksiel, pou demin ou vinn vwayou, pou demin sa. Mo pe koz enn lexanp sa, hein. Enn lexanp, pa pe dir li bizin koumsa. Me eski ou sir vaksin ki pe met ou zanfan samem? Me selman eski ou reazir? Non, pa reazir. Ou al krwar ou zanfan pou mor, get kouma nou normaliz, inn kondisionn nou lespri, ou al krwar ou zanfan pou mor si li pa met vaksin. Pa samem nou leta despri, mo frer? Pa samem li koumsa mem, ki si ou zanfan pa met vaksin, ou krwar li pou mor la, dapre, dan enn semenn li pou mor. Oblize met vaksin, e ki kalite linbesilite, ou pa kone mem ki vaksin pe mete avek. Samem ki apele, ki vedir pe kondisionn nou pou aksepte sertenn bann desizion ki pe pran dan enn plas sonb, odesi tou bann gouvernman, pou kapav, vedir, kontrol ou. Si li vre, be, nou bizin pran nou prekosion. Si li pa vre, enn rapel, parski lemond li koumsa, Allah pa'nn koz manti, li dir, ki li dir? Makrul layli wan nahar. Ena konplo lor later, zour e nwi. Konplo pou ki zafer? Konplo kont Lislam, konplo pou dominn lemond, konplo pou ramas maximum rises, konplo pou fer enslave, pou fer popilasion vinn esklav, pou zot kontrole. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala mansionn sa klerman. Dan bann zistwar ki ena dan Koran, zistwar Faraon, zistwar lezot, ou trouve ki ena enn group ki dirize avek lezot esklav. Savedir ki nou pa pran sa literal ki oblize inn ariv sa, ou bizin al fer ou resers. Mwa, mo konviksion, mo pa sipoze inpoz sa lor ou. Ou bizin gete ou, si ou anvi reflesi, si ou anvi rezone. Ou bizin gete eski li vre, li pa vre. Me de lot kote osi, parey, pa vinn dir mwa, e, pe kriye o lou. Koumadir ou parey kouma sa bann da'i ki danzere, bann da'i ki pli danzere ki Yahoud. Bann da'i pe dir ou, be tou normal dan Moris, nou pa pe fer sink fwa salat. Tou normal dan Moris, nou madam pa pe met zilbab. Tou normal dan Moris, nou pa pe donn azan. Tou normal dan Moris, pena lekol islamik. Sa se bann jahil ki pa pe konpran ki zot pe koze. Zot pe get zis laparans. Deryer sa miraz la, ena larealite. Me selman zot pa pe trouve, zot pe anbet ou avek enn sirfas. Alhamdulillah, wi, se enn blessing ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou, nou pe viv dan enn pei ki nou pe gagn sa loportinite la. Me sa pa sanz larealite ke di moman ki ou enn mizilman, ou bizin pa bes ou gard, ou an danze, enn fraksion segonn inatansion, enn fraksion segonn neglizans, swa ou vinn viktim, swa ou madam vinn viktim, swa ou zanfan vinn viktim. Komie dimoun zordi pe plore dan lakaz? Bon madam, bon mama, bon papa, hadi, zanfan inn vinn enn dernie droge. Zanfan inn vinn enn dernie omoseksiel. Zanfan inn vinn enn dernie kriminel. Pourtan lakaz pena nanye de haram. Sa se enn moman ki ou finn bes ou vizilans. Savedir, se zis enn rapel, frer an Islam, ki lamor se lamor, me selman kouma ou pe mor, sannla li debatable, sannla. Sannla li debatable, sa se enn rapel. Si ou trouv li bon, pran li, pran prekosion, rant dan ledrwa semin, pratik ou din, pa swiv mwa ou. Rant dan ledrwa semin, pratik ou din. Seytan li la, pran prekosion kont seytan. Seytan li enn, me selman li ena enn larme ki pe travay pou li. Koran, sa pa mwa ki dir sa, hein? Allah pe dir, ena enn larme ki travay ek seytan. Minal jinnati wan nas, parmi jinn e dimoun. Wastafziz man istata'ta minhum bisawtik. Alor, al atir zot avek to lavwa. Lavwa seytan ki ete sa? Lamizik. Wa rijlik, avek to lipie, foot soldier. Wa khaylik, e osi to bann seval, larme. Allah subhanahu wa ta'ala dir sa dan Soura Isra, al lir pou konpran ke nou an plin lager ant le bien e le mal. Nou an plin lager ant koripsion e kiksoz ki prop. Nou an plin lager ant tawhid e shirk. Nou an plin lager ant lobeisans e dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Alor nou, kot nou sitie nou, nou bizin pran nou prekosion pou ki, kan nou pe mor, frer an Islam, e nou met tou, vedir, dan nou kote, pou ki nou sorti depi lor later onorableman, e demin kan nou retourn devan Allah, nou leze, nou pa pou sarye bann musibat avek nou. Wa salli Allahumma ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Katriem rapel, frer an Islam, konsernan lamor. Ena anba later, li pa kone ki pe pase lor later, biensir. Enn dimoun mor pa kone ki pe pase lor later. Pe inport kisannla. Mem Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Pa mwa ki dir sa. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki dir sa. Allah subhanahu wa ta'ala, se li ki konn tou kitsoz. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, le zour di Qiyama, bann anz pou dir li, "Ya Rasoulillah, to pa kone bannla ki'nn fer apre twa." Nou pa pe diskit lor la, nou. Me enn fwa ki ou finn fini mor, ou anba later, aster antour avek ou amal. Sa ki ou'nn kite, sa ki vivan, li, li pou kapav, li bizin debriy so difil. Ou'nn fini ou. Ou'nn amenn, ou'nn aste lanfer, bonn sans pou ou. Ou'nn aste paradi, alhamdulillah. Ou ki pou kone ki ou pou amene dan axirat. Mwa, ou, nou, nou bizin kone ki nou pe amene. Si nou mor la, dan nou pos, dan nou lame, dan enn fason parle, ki ou'nn aste lanfer, oubien ou'nn aste paradi. Ou deside, mo frer. Ou deside, e kiksoz ki nou gagn incentive, tou dimoun ena enn incentive. Tan ki enn dimoun al dan lanfer, ou par dan jannat, li grandi. Nou pa pe dir nou kontan kan enn dimoun inn mal mor, me ou deside ou eski ou pou vann, eski ou les ou par pou al pou lezot dimoun, oubien ou pe travay pou mintenir ou par dan paradi, ou deside. Le problem, frer e ser an Islam, se ke enn konsta ankor, katriem konsta, se ke lamor pa pe vinn zis enn mousibat. Lamor enn mousibat limem. Lamor se enn vid dan enn lafami. Kan enn papa pe kit sa lakaz, pe ale a lorizontal, pe al anter li, enn vid dan lakaz, sa mama la bizin amenn rol zom, sa mama la bizin pran bann responsabilite, sa mama la bizin asim direksion sa lakaz. Li pe kit zanfan, bon zanfan, vwayou li pe kite. Imazine sa problem ki apre so lamor dan so lakaz. Alor, frer an Islam, premie kiksoz ki malere, boukou bann dimoun kan linn mor, swa enn madam pe ale, swa enn misie pe ale, lakaz vinn anba lao. Lakaz vinn anba lao. Ki vedir ou responsab, mo frer. Si demin ou finn mor, ou pe trouv lakaz inn vinn anba lao, premie kiksoz, premie domaz ki sa lakaz la pou sibir, vedir latak de Shaitan. Shaitan inn pran plas dan lakaz. Mousibat pou ou. Mousibat pou ou. Ou pou al reponn kot Allah. Wi, ou finn fini mor. Me si ou'nn kit lakaz, koumadir, inn vinn diskotek. Lakaz inn vinn bann lakaz malprop, kot dezobeisans deroule. Me ou pou et kestione, eski ou responsab? Si ou responsab, dan ou kabar ou pou pey pese de ou bann fami ki ou finn kite. من دعا إلى ضلالة فعليه وزرها ووزر من عمل بها. Selwi ki finn invit ver legarman. Ou pa ti ena okenn problem kan ou madam pe dezobeir, kan ou tifi pe dezobeir, kan ou garson pe fer vwayou. Pa ti ena okenn problem ou. Ou'nn viv ou lavi, ou'nn viv pou ou, lezot viv pou zot, ou'nn pe panse, be sa, Islam aksepte sa kiksoz la ou. Oubien ou'nn partisip dan egar sa bann zanfan. Ou'nn partisip dan egar sa madam. Ki ou krwar ou pe al repoze isi, repoz bay Abdoul? Ou krwar exist sa? Ou krwar vre sa? Isi repoz ek fler, tousala la, savedir enn rafresi ou kabar? Non, dife pe pran ki pou rafresi. Parski ou pou responsab legarman de ou fami ki ou pe kite. Ki vedir ou bizin enn bann responsabilite avan mor. Ou bizin pran ou responsabilite, parey kouma Yakoub alayhi salam, li lor so lili lamor, li pe desann so responsabilite, li, "ما تعبدون من بعدي." O mo bann zanfan, kisannla otour de li la? Kisannla? Bann alim, alim fouter dezord, bann vwayou, profet otour de li, so bann zanfan, bann profet. Youssouf alayhi salam e so bann frer. Li pe dir zot ki zot pou adore apre mwa. قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسحاق إلها واحدا. Nou pou ador ilah, enn sel divinite, Allah, sa ki to'nn adore, sa ki nou bann granparan inn adore. E nou pou soumet. Sa se amanat, e sa se depar. Enn profet inn fini pran so responsabilite, inn desarz so responsabilite. Demin ou fer gaf, mo pa responsab, mwa. Enn paran, avan li mor, li bizin pran so responsabilite, ki demin li pa al pey pese neglizans ki li finn fer dan so lakaz. Sa se premie kiksoz ki nou bizin fer, frer an Islam, Prepar nou apre lamor, se sa ki apel preparasion apre lamor. Prepar ou pou pa al pey pese ou zanfan, ou madam dan ou kabar. Desarz ou responsabilite. Swa enn ant le de, swa ki ou'nn resi tini sa lakaz la, sa fami la, li sou proteksion Allah, parski zot tou dan lobeisans Allah, swa ki si bann la inn swazir zot semin, hidayat dan lame Allah, ou'nn fer zefor, me selman zot ena anvi al dan lanfer, demin ou pa responsab devan Allah subhanahu wa ta'ala. Enn ant le de sitiasion, lideal se ke ou avek ou madam, ou zanfan rant dan jannat lame ansam. Sa se lideal. Me selman pa al dan trwaziem posibilite, ki akoz ou zot dan haram, zot dan shirk, zot dan malpropte, sa pou vinn, ou kabar pou vinn enn lanfer de bann lanfer le zour di Qiyama. Alor donk sa se premie dispozision, premie prekosion ki nou bizin pran, frer an Islam, avan ki nou mor. Me deziem kiksoz ki nou konstate souvan, e sa pe vinn pli souvan ankor, e wi, larzan dan lame enn krwayan, se enn barakat, se enn faver Allah. Nou bizin ena larzan, nou bizin fer larzan, nou bizin fer larzan halal, nou bizin vinn ris, nou bizin travay matin e swar pou nou gagn larzan, parski larzan li enn mwayin pou aste paradi sa. Larzan enn mwayin pou gagn paradi, Allah finn pa'nn servi gagn pou aste paradi. Ki kalite valer sa larzan, ki kalite privilez. Me fer zefor pou gagn larzan. Atraver larzan, ou donn sadaka. Atraver larzan, ou finans jihad fi sabilillah. Atraver larzan, ou donn sipor ou bann frer, ser mousalman an difikilte. Atraver larzan, ou fer bann ibadat, tel ki hajj, umra, zakat, sadaka lillah. Boukou kiksoz ou kapav fer ek larzan. Ou kapav vinn enn dimoun ki ou tal lame zis avek Allah, parski ou ena larzan, ou pa bizin al tal lame ar dimoun. Ou siperyer devan Allah subhanahu wa ta'ala. Me selman, frer an Islam, fodre pa larzan la vinn enn sours de ou dife dan kabar. Kouma sa? Boukou dimoun, zot pa konpran. Kan Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou larzan, pou ki zafer? Nou bizin diviz sa larzan la an trwa. Nou bizin diviz sa larzan la an trwa. A lalimier Koran ek Sunna, larzan an trwa. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, konsernan kan bann oulama finn koz avek Qaroun, "Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah." Prinsipalman ou larzan, ekoute mo frer, bann ki pe gard trezor, pe inport kot ou gard trezor, pa taler mo pou dir taler vreman ou al gagn problem. Sak dimoun ena enn trik ki li fer, li gard so hak sa, so hak sa, so drwa sa. Inn travay ki donn tou dimoun gratis. Inn travay gramatin, swar, matin, swar, inn travay so hak. Me selman, fer atansion, kifer Allah, ou pa ti ena nanye, inn fer ou gagn milion, kifer? Bizin poz ou kestion avan ou mor. Kifer Allah finn fer mwa gagn milion? Allah finn fer twa gagn milion, premierman, parski Allah anvi to gagn paradi. Inn donn mwa milion pou mo gagn paradi, biensir, pa'nn donn twa milion pou to amenn rol, vedir lor later. Wi, gagn drwa amenn rol. Me sa, taler nou koz sa rol la. Prinsipalman, "Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah." Sers a gagn le paradi par saki Allah finn donn twa. Depans lor twa dan lobeisans Allah. Depans lor to din. Depans lor bann dimoun pou fer Allah plezir. To imam se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Al gete kouma li finn fer. Li finn desede, li finn kit sa dunya la, li pena nanye. Li ena de, trwa eritaz ki li finn kite, sa osi finn al pou ummat. Alor ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa ti muhtaz, hein, fer atansion. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti miltimiliarder. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti miltimiliarder. Sof ke kan li finn gagn so par di bitin a sak fwa, li'nn pran li, li'nn donn lezot. Avek konsantman so bann madam. Avek konsantman so bann madam. So bann madam dir, "Wi, nou ar twa. Pou le meyer, pou le pir, dan nou rises e dan nou povrete, dan nou moman de, vedir lafors oubien dan nou moman de febles," madam Rasoulullah sallam ti ansam enn sel. Alor, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan finn gagn larises, li finn donn fi sabilillah. Nou inspir nou, malgre ki nou pa pou kapav fer enn diziem, enn santiem Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me se enn sours dinspirasion, napa gard zis pou ou, frer. Pa fer sa erer. Pa gard zis dan labank konfi trezor. Pa gard trezor. Enn krwayan pa gagn drwa ena trezor. Wi, so larzan li depans lor li. Li manze, bwar. Li abiy zoli, li roul enn zoli masinn, li al fer hajj, umra, li vwayaze, li zwir dan halal, so hak sa. Me prinsipalman, lao sa, li pe aste so paradi. Atraver depans dan kiksoz ki Allah kontan. Sa se priyorite pou li. Le problem, frer an Islam, boukou bann dimoun ki ena larzan, zot kit zot larzan, zot inn aste later partou, kat kwin lari ena later. Alhamdulillah, personn pa zalou. Me selman kan sa later la vinn enn rezon kot frer pe touy frer, kot ser pe konplote kont frer, kot zanfan pe konplote kont mama. Ou deza tande sa model la? Ala mo dir ou nouvo model, 2025. Zanfan pe konplote pou zot mama napa gagn enn sou, pou dezeritie sa mama. Get larzan kot amenn nou. Ki ou pe panse? Relasion disan? Relasion larzan pli for ki relasion disan. Larzan pli for ki relasion iman. Fer atansion. Zordi, frer an Islam, dimoun pe kit dounia pe ale, bay la ti enn bon mousalli, bay la ti enn haji, bay la ti tou tit ki ena dan din, ti donn li. Me selman, limem mousibat ki inn arive dan so lakaz, lasours mousibat la limem. Kifer? Li'nn gard trezor. Pa gard trezor. E sirtou, frer an Islam, pa dir apre mo lamor, zot deside, nou pe dan pei kafir, pena sharia, kouma li pou partaz so dibien dapre Islam? Partaz ou dibien kan ou anvi. Partaz ou rises. Enn parti ou donn Allah, savedir ou pe donn oumem. Enn parti ou pran pou ou donn Allah pou aste ou paradi. Enn parti ou donn lakominote, enn parti ou donn ou zanfan. Liber ou de sa dounia kan ou kone, ou resanti enn krwayan, li pou konn so lasante, li pou konn so sitiasion, li fini trouve ke, wi, li pa pou al tro lontan ankor. Liber ou e pa fer ou fami, vedir a kouto tire apre ou lamor. Napena alim, bay, haji avek larzan, hein? Kan trouv larzan, mem sheikh, sirtou dai. Kan il sazi larzan, dai, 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 ou konn dai. Savedir, napa al fie ki ou zanfan pou konn zer ou larzan. Larzan enn kiksoz tre, tre danzere sa. Alor donk, nou fer dua ki se sa ki nou pe dir preparasion pou lamor. Get bien kouma nou viv lor later. Get bien ki ninport kan lamor finn vinn ver nou, omwin nou finn fer le minimum. Omwin ti ibadat nou pe fer, enn ti zafer sinp. Kan nou pe retourn kot Allah, nou finn nou dernie aksion, enn bon aksion. E frer an Islam e ser an Islam, pran prekosion ou lasante. Napa dir non, tou dimoun ena pou mor. Sa rezonnman la, li pa enn bon rezonnman sa. Tou dimoun ena pou mor. Wi, biensir, tou dimoun ena pou mor. Me eski tou dimoun pou mor lor iman? Non. Eski tou dimoun ti pou kontan mor dan malpropte? Non. Savedir ou bizin fer atansion. E osi parey, frer an Islam, napa avoy sarz lor Allah kan ou pe gagn atak, kan ou pe mor avek atak, kan ou pe mor avek kriz kardiak, kan ou pe mor avek toufe dan somey. Parski, kouma nou dir, nou pa negliz okenn kiksoz ki arive lor later, pa tou kiksoz ki deroul natirelman lor later. Kan ou trouv tro boukou zenn pe mor, e sirtou kan ou trouv bann medsin pe vinn delavan, pe vinn koz bann koze ki fer ou gagn per, napa, vedir pran sa alalezer, pran ou prekosion, prepar ou pou mor, pran ou prekosion ki ou mor bien, pran kont ou lasante e osi pa vinn enn mousibat pou bann zanfan e ou madam apre ou lamor. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.